Zing chyip mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shamai htum tai bang wa na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe koi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga saw mayu ai. Ya dai ni, anhte shinggyim masha ngu nna asak hkrung ai ahkying aten ladaw hta, hpan madu ngu ai Karai Kasang hpe anhte n mai malap ai. Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, Karai Kasang chyeju ni hpe mung anhte shakawn na grai ahkyak ai. Anhte yup na, sha na, bungli galaw na, dai hku sha asak hkrung jang gaw, anhte gaw dusat hte hpa n shai ai ni anhte rai nga ai. Ya nkau mi hpe ngai san ai, na a shat sha na hkrung ai i, hkrung na sha ai i, hka lu na hkrung ai i, hkrung na lu ai i, ngu san yang, shinggyim masha gaw da a shat sha na hkrung ai re da, a shat n sha jang, 7 ya nga jang, si wa ai nga, a hka n lu jang, 3 ya n hkam ai, si wa ai nga. Dai majaw shinggyim masha gaw a shat sha na hkrung ai da, a hka lu na hkrung ai nga, htai law law rai nga. Shat sha na hkrung ai rai yang, a hka lu na hkrung ai rai yang, si masai masha hpe a shat pawt yu, hkrung wa na ni, maw shau, lu, ngu nna jaw yu, hkrung na ni, n hkrung sai. Si mat wa sai wa hpe hka gade jaw tim shi n chye hkrung sai. Si mat wa sai wa hpe a shat gade jaw sha tim shi n chye hkrung wa sai. Ndai lam lagaw shut ai hkam la lam rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha ngu ai gaw hkrung nna shat sha ai, hkrung nna a hka lu ai ni re. Dai zawn sha dai ni hkumhkrang matu a hka lu ai, hkumhkrang matu a shat sha ai zawn, anhte Karai Kasang jaw tawn da ja chyum ga ni hpe hti nna akyu hpyi nna asak hkrung na mung anhte n mai malap ai. Dai ni Chyum laika hti ai wa, akyu hpyi ai wa gaw hpawt de na matu galu kaba lam a npawt re. Chyum laika n hti ai wa, akyu n hpyi ai wa gaw shingdu de lahkam lahkawng bai htinglut mat sai ngu hpe myit dum mu. Dai hpawt ngai Chyum laika n hti sai nga jang, nye a asak hkrun lam hpang de lahkam lahkawng htinglut sai, hpang de lahkam masum htinglut sai ngu hpe myit hta hpring hpring bang tawn u. Chyum laika hti ai wa, akyu hpyi ai wa gaw galu kaba lam de grai kagat taw sai lam rai nga ai. Chyum laika gaw yawng hkra rawng ai, asak galu mayu ai i, asak galu na lam Chyum laika gaw kaning re yang asak galu na lam law law rawng nga ai. Myit n su ai wa myit su wa na lam Chyum laika hta law law rawng nga ai. Hpaga yungga ga yang kaning re gara hku galu kaba wa na mahkra Chyum laika gaw rawng nga ai. Kaning re yang Karai Kasang tsawra na lam Chyum laika gaw rawng nga ai. Kaning re yang myit su wa na lam Chyum laika gaw rawng nga ai. Kanu kawa hpe hkungga jang asak galu na nga ai shara hta nga mu nga mai na lam Chyum laika hta law law rawng nga ai. Dai majaw dai ni anhte Chyum laika hti na, akyu hpyi na anhte n mai malap ai. Karai Kasang a majaw dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai wa lu ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la ai. Dai ni Yesu Hkristu a majaw anhte gaw sumsing sutgan hkam la ging ai ni anhte tai wa ai. Abraham a amyu aru arat tai wa ai. Yesu hpe lu la ai majaw dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai wa lu ai wa ngu na shaka na ahkaw ahkang lu la ai re. Dai majaw hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju ni hpe anhte n mai malap ai. Shi a chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, Karai Kasang hpe shakawn chye ni tai na grai ahkyak ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 5 daw kaji 20 hta, dai re ai majaw Karai Kasang gaw anhte lata e shadum jahprang nga ai zawn, Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai mu, ngu nna Hkristu a jaw e anhte hpyi nem ga ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a amu gun ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw Karai Kasang hte htinglu htinglai na, anhte dinghkrai mai ai zawn, Karai Kasang magam gunwa hku nna, akyu hpyi hkam la ai hku nna, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam mung galaw mai nga ga ai re. Dai ni anhte gaw Yesu hpe hkap la kamsham sai ni gaw hkinjawng rai nga. Karai Kasang hte lang dat nan hkinjawng wa zawn htinglu htinglai mai, dai yet mai htinglu htinglai ai re. Karai Kasang magam gun wa hku nna akyu sa hpyi hkam la nna Karai Kasang hpang de tsun dan ai, ndai mung Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, asak hkrung nga ahkying aten hta Karai Kasang magam gun wa hpe mung dai ni anhte n mai malap ai. Lai wa sai shaning law law hta Miwa mungdan gaw, hpya me wa da, nkau mi gaw kanu kawa hpe nawku ai makam, nkau mi gaw communist makam, nkau mi gaw nat jaw makam re. Rai timung, ya hpang daw hte Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la kabu gara shiga hkaw tsun ai magam gun ni law law nga wa shaloi, Miwa mungdan gaw Hkristan law htam ai lam hta grai lawan ai hku nna law wa ai. Ya ngai TikTok langai kaw yu ai shaloi, Miwa mungdan gaw gade n na yang da Hkristan mungdan byin lu na re nga, tsun ai hpe ngai wa mu ai hku re. Ya Miwa gumsan mungdan hta gaw Hkristan wan 300 jan nga taw sai nga. U, nu e, wa e, mauhpa, mauhpa, ndai hku she rai yang gaw, Miwa gumsan mungdan mung gade n na yang Hkristan mungdan mai tai wa. Hpa majaw Hkristan tai wa ta? Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai lam hpe na lu ai majaw, n kamsham ai, n nga lu ai. Dai majaw Hkristan tai wa rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte tsawra nu wa hpung masha ni mung, Karai Kasang a magam gun ni hpe madi shadaw na hte, Karai Kasang a magam gun ni hte pru shang galaw na matut mahkai na magrai ahkyak ai re. Karai Kasang a mungga hpe baw tawn ai wa galoi hpang n hkrat ai. American mungdan gaw mungkan ting hpe sasana galaw ai mungdan re. Dai majaw Karai Kasang gaw American mungdan hpe mungkan hta top one shi hpe tawn da ai. Ya hpang daw de American mungdan masha ni Karai Kasang hkrung ai mungga n hkan ai, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe shingdu tawn kau wa ai majaw, American mungdan hta mahkrat sum ai lam law law nga wa ai. 2020 ning du wa shaloi, American mungdan na Karai Kasang magam gun hpung up hpung sha ni, Karai Kasang amu gun ai kaw nna hkring masa mat na matu, tsalam shadang 100 Karai Kasang magam gun ai nga ai kaw na, tsalam shadang 50 gaw hkring mat na matu myit dawdan ai nga hpe chye lu ai. Lai wa sai 2024 ning hta gaw, American mungdan hta Karai Kasang magam gun ai hpung up sara ni, Karai Kasang magam gun ni, sagu rem ni, 4000 hpung up sara galaw ai kaw na hkring mat ai, amu gun ai kaw na hkring mat ai, ngu hpe chye lu ai. Dai ni sasana matut na n galaw jang, nawku jawng ni dut sha kau ra wa ai, nawku jawng ni hput e byin wa ai, nawku jawng ni night club tai wa ai, ba ni byin wa ai. Dai majaw dai ni hte kamsham ai Karai Kasang magam gun ai ni ga hpe mu madat, mungga hpe mu madat, Chyum laika hpe mu hti, Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung yang, anhte gaw galu kaba wa ni tai na re. 1 Yawhan laika daw kaba 2 daw kaji 1 hta, ngai shu ngai sha ni e, nanhte yubak n galaw myit ga, ndai hte gaw ngai nanhte hpe ka dat nngai. Rai timung, masha langai ngai yubak galaw hkrup n yang gaw, dai Kawa a man e htinglu htinglai ya ai wa, Yesu Hkristu ngu ai dinghpring ai Madu gaw anhte lu saga ai. Tsawra nu wa ni e, anhte shinggyim masha ni gaw n hkum n tsup ai, rai timung, Yesu Hkristu gaw anhte hpe htinglu htinglai ya ai wa re da. Anhte n dinghpring timung, dinghpring ai Yesu hpe lu wa ai ni re. Dai majaw, dinghpring ai asak hkrun lam hpe gawgap sa wa na grai ahkyak ai. Kolose laika daw kaba 1 daw kaji 20, shi a wudang na hkaw kau ai asai hte mahku mara shatai let, shi a lata e yawng hte hpe shi hkum hte htinglu htinglai ya nga ai rai sa, sumsing lamu nga ai hte hpe rai timung, ginding aga e nga ai hte hpe rai timung, shi a lata hte htinglu htinglai ya nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang hte dai ni anhte shinggyim masha ni a lapran hta shi nan htinglu htinglai ya ai lam Chyum laika hta tsun tawn da ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hte htinglu htinglai na anhte n mai malap ai re. Madu Yesu Hkristu hpe htinglu htinglai ai wa, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai wa gaw, anhte a prat hta hpang n hkrat ai chyeju Karai Kasang bai jaw ya ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni e, Chyum laika hti ai hpe arang bang ga law. Karai Kasang a nsen law law na mayu jang, Chyum laika law law hti u. Chyum laika law law hti jang, Karai Kasang a nsen hpe law law na lu na re. Akyu law law hpyi u, na a asak hkrun lam hta Karai Kasang awng dang ai lam chyeju jaw na re. Dai ni akyu hpyi ai lam hta dai ni anhte dakring dalang rai na hpyi ra ai. Nang akyu hpyi da ai ga gaw n sum mat ai. 10 ning na ai hpang na akyu hpyi ga hpe nang malap kau timung, Karai Kasang gaw na akyu hpyi ga hpe n malap ai. Aten du ai shaloi, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Ya nang akyu hpyi tawn da ai ga hpe nang malap kau tim, du wa na 7 ning, 10 ning hta Karai Kasang nang hpe shabyin ya na re. Ya akyu hpyi da ai ga ni hpawt de byin ai ni nga ai zawn, hte ning byin ai ni nga na, hte ning byin ai ni nga ai zawn, 8 ning byin ai wa na ni nga ai. Dai majaw akyu hpyi ai lam gaw anhte matu kaman lila n re. Tinang nan mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ga, matut na tinang a wenyi kanu kawa hpe pru shang galaw ga, wenyi kanu kawa hku na mung akyu hpyi hkam la ai hku nna galaw ga, kalang lang tinang akyu hpyi lam hta, tang n tu ai zawn nga, aten ni nga, machyi makaw hkrum yang, tinang na tinang akyu hpyi hkam la yang, tinang na tinang akyu hpyi yang, n mai hkraw ai zawn nga tim, Karai Kasang amu gun wa gaw akyu sa hpyi hkam la yang, mai mat ai ni law law nga ai. Dai majaw, Karai Kasang amu magam bungli gun hpai ai ngu gaw, Karai Kasang majoi tawn da n rai nga ai. Dai ni mungkan ga hta nga nga ai, shi a sape ni hpe woi awn na matu, shi a sagu hpung masha ni hpe woi awn na matu, Karai Kasang gaw gawng malai sagu rem wa hpe tawn da ya ai, Lewi hpe tawn da ya ai lam re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung nga ai. Shaloi Karai Kasang hpe htinglu htinglai ra ai zawn, wenyi kanu kawa ni hpe mu, dai ni pru shang galaw na akyu hpyi hkam la chye ra ai re. Bungli galaw wa yang, Karai Kasang amu bungli gun hpai ai, sagu rem wa hte matut mahkai u. Tinang a wenyi kanu kawa hpe matut mahkai u, wenyi kanu kawa hpe matut mahkai lam gaw kaman lila n re. Hpaji jaw ga hpe madat u, hpaji jaw ga hpe madat nna, akyu hpyi hkam la nna, galaw gun hpai wa, shaloi shawng lam hta grai awng dang ai chyeju mu, anhte lu la na re, n-gun jaw mayu ai. Ya dai ni hpung masha nkau mi, Karai Kasang amu bungli gun hpai ai, Karai Kasang magam gun ni hte matut mahkai na grai kaya ai ni nga, n mai kaya ai. Dai ni akyu hpyi hkam la ra ai. Alu jaw na sha akyu hpyi hkam la mai baw n rai nga, alu n jaw tim akyu hpyi hkam la mai ai. Akyu hpyi hkam la u, tinang lu lu, lu sha nga mu nga mai ai chyeju kaw nna, akyu hpyi hkam la ai shaloi n jaw ai n nga lu yang, jaw u. Alu lap mi n hpai timung, mai akyu hpyi hkam la ai, yak ai hpa n ra ai. Akyu hpyi hkam la nna, lu lu, lu sha wa ai shani, nga mu nga mai wa ai shani, lu wa ai shani, su wa ai shani, tinang a wenyi kanu kawa hpe htam shi alu jaw na, chyeju dum alu jaw na mu n mai malap ai. Ndai hku galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe galaw ai lam rai nga ai zawn, sumsing sumgan mahkawng ai lam mung rai nga ai. Ya lashu kaw na, myen na langai mi gaw, shawng daw hta shi gaw bukta makam re, amyen re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hpe shi na jang, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai Hkristan hpung shang masha tai wa ai. Shi jawn ai mawdaw hta hpa baw ka tawn da ta nga yang, "God is so good," nga ka tawn da ai. Karai Kasang grai mai kaja ai da, Karai Kasang grai mai kaja lam hpe ka da ai. Shaloi shi a mawdaw grai tsawm ai shi lu la jang, shi sakse hkam ai. Mawdaw grai ra ai da, prat tup singke hte hkrai lagat jin mat sai. Ya shi gaw Yesu hpe lu la wa, shi hpe hkye hkrang la lam hkaw tsun ai majaw shi galai shai wa. Ya shi Karai Kasang amu magam bungli hta hpa hku na n chye shang lawm timung, wenyi kanu kawa du jang, lashu nbungli pa kaw nna hpute de wa htaw sa, yu wa mayu jang hpute kaw nna nbungli pa de sa htaw sa, lashu nbungli pa kaw nna nta de sa tau la, bai sa htaw sa, amu magam bungli hpe shi galaw nna gun hpai mayu ai nga. Dai majaw shi gaw Karai Kasang kaw mawdaw ra ai lam akyu hpyi ai. Akyu hpyi hpyi, loi mi na wa sai, lani mi na ahkying aten hta e n myit mada ai, ndai kamsham lengmat dut hkawm ai shabrang kasha lahkawng gale wa, "Chyeju e, kamsham lengmat mali sha nga sai, n-gun jaw ya rit law, naw la ya rit law," nga. Chyeju dingla naw myit n shang sha ya hku rai nga, naw n sangaw hku rai nga. N kam la, n kam la re, shabrang kasha yan shagwi, shabrang kasha yan nyau shat hpyi nga, atet jang, Chyeju dingla dai kamsham lengmat mali la kau ya nga. Shaloi kamsham lengmat pawk wa shaloi gaw mawdaw rai nga la ai nga. Shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, Karai Kasang amu magam bungli gun hpai wenyi kanu kawa matu myit ai. Shaloi Karai Kasang shi hpe gumhpraw kaba n hkrat ra ai kamsham lengmat mali la ai hte shi a prat hta mawdaw lu mat ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, ndai Chyeju dingla gaw shi akyu hpyi ai, Karai Kasang magam bungli gun hpai wa matu myit ai majaw, shi akyu hpyi ai nsen hpe Karai Kasang na la ya nna, shi hpe mawdaw a madi n rai, pak kyin plastik shigang chye la ra ai kamsham lengmat kaw na pawk wa, kamsham lengmat hku na Karai Kasang shi hpe chyeju jaw ya wa ai. Dai majaw dai ni, anhte mung wenyi kanu kawa hte matut mahkai ga, wenyi kanu kawa gaw akyu hpyi hkam la ga, hpa bungli galaw wa na rai timung, tinang wenyi kanu kawa hte pru shang galaw ga, shinggan kaw nga ai wa shinggan kaw pru shang galaw ga, ndai prat gaw online prat re ai majaw, wenyi kanu kawa ni hpe online hku na mu pru shang galaw mai, ga shaga mai ai, hpaji hpyi san la mai ai, ndai lam gaw grai mai kaja ai lam rai nga ai re. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu ai shaloi, myit masin hkumhkrang wenyi hte nawku daw jau mai ai zawn, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai, nga mu nga mai wa ai kaw nna, Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, chyeju nlang hte hta nna, chyeju dum alu hku nna Karai Kasang hpe nawku daw jau mai, htam shi kaw na htam mi, alu sak jaw ai hku nna Karai Kasang hpe nawku daw jau mai ai re. Chyoi pra ai laban ngu ai ndat ta nhtoi du jang, laban alu bang na anhte n mai malap ai. Dai ni anhte lu wa ai shaloi, su wa ai shaloi, nga mu nga mai wa ai shaloi, Karai Kasang jaw ya ai chyeju nlang hte hta na, htam shi kaw na htam mi, tinang a wenyi kanu kawa, ni hpe shadu shadep na, chyeju dum a lu shadu shadep na, anhte n mai malap ai. Ndai amu magam bungli galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse nan rai sai. Karai Kasang hpe tatut nan tsawra ai lam gaw ndai nan re. Dai majaw Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkan nang hkan sa ai ni, dai Hkristu hta galu kaba wa ai ni, anhte tai sa wa ga law, ngu nna lu la ai aten kadun mi hta Karai Kasang hkrung ai mungga ndaram mi wa n-gun jaw re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.